Malintang Sutan. Malintang Sutan. Lah siap, Mak? Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Rumah gadang di Tanjuang Alam, halamannyo bakabun bungo. Partamo jaweklah salam, tujuan kapado kito nan basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jo salam kato ambo bukak, jo bismillah karajo dimulai. Mangko tahujam kaki nan duo, basusun jari nan 10, mamuji kito kapado Allah, manyanjuang kito kapado Rasul. Mangko tahimpun salam nan jo sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah. Basa dek adat di pusako, gadang dek anak kamanakan. Kabasaran adat di limbago, mamakai cupak dengan gantang, manuruik bari jo balabeh, manuruik budi lamo. Indak mamak nan tasabuik namo, indak mamak nan taimbau gala. Maaf dek itu ambo mintak. Bukan sarai nan ambo rambah, ambo marambah batang ka duduak, pinang sinawa jatuah mulo. Bukan pandai ambo manyambah, tapi pasang lah tibo di pucuak, ambo cubo juo maeloknyo. Sitawa rukun barukun, sarukun di tapi samak, darai badarai daun ruku-ruku. Kok gawa ambo mintak ampun, mangko ambo manyambah kapado niniak mamak, sampai kapado yang sambah mamak dari muka, sambah mamak dari ujuang, sambah urang limo suku. Sungguahpun niniak mamak ujuang jo pangka nan ambo sambah, sarapeknyo lah saisi halaman nan ko. Alim ulama sarato guru jo labai, nan badunsanak basaudaro, nan bakaum bakaluarga. Anak baranak, ipa babisan, bako basumandan, sarato jo urang limo suku. Itulah urang nan ambo sambah. Kain palakat baragi tigo, disasa mangko diampaikan, masih tarampai di barando. Lah sipakat niniak mamak sarato jo urang sumando. Sambah tu yo ambo manyampaikan, manyampaikan adat jo pusako. Pusako turun tamurun, adat pusako patah tumbuah hilang baganti. Sang sako pakai mamakai, jajak nan tak namuah hilang, sampai sakarang kini ko ado. Adat salingka nagari, sarak salingka alam. Badiri adat di limbago, badiri kato di mufakat, tabik cahayo di nagari. Yo sirawik dahulunyo, anak galam di ateh cupak, cupak talatak di ateh limbago. Nagari ko yo lawik dahulunyo, kini manjadi alam kabake tagak, manjalankan adat jo agamo. Mangkonyo di pangku sarawik nan ko, talatak di ateh bagoman, salikih tumbuah di dalam padi. Mangkonyo baku lawik nan ko, manjalankan hukum Allah dek Muhammad, nan kito warisi sampai kini. Singkarak ka saniang baka, ka caramin koto kudiang. Kato dimulai dari sipangka, adat pusako nak japilang. Kaliki di kayu kalek, tumbuahnyo di tapi gosong, jatuah tasumbek masuak guo. Warih nak samo kito jawek, pusako nak samo kito tolong. Itulah warih dari nan tuo. Sababnyo patah kaki nan tajam, patah dek mangubah pinang mudo. Ulunyo bakayu bakau, lah bauki patah mangko. Adat ko dari Makkah ka tanah Ajam, dari Ruhun ka Pulau Paco. Kambang di alam Minangkabau, masuak ka dusun jo nagari. Tatukik pisau sirawik, tasanda batang likaduang, salodang ambiak kaniro. Satitik dijadikan lawik, sakapa dijadikan gunuang, alam takambang manjadi jadi. Nan cadiak tampek batanyo, nan pandai tampek barito. Yang adat sandi haluan, payuang paji marawa basa, nyawo nagari adat. Urang nan cadiak tahu pandai, yang adat sandi agamo, pamarik korong nan jo kampuang, pamaga anak kamanakan. Alim ulama sarato imam jo katik, Bilal Maulana jo Tuanku. Nan tahu jo hadis jo badalil, pamacik suruah Nabi, pamegang hadis Al-Quran, panyuluah dendang dalam nagari, panyuluah anak kamanakan, panyuluah adat jo agamo. Ciliak lah tibo di nan nyato, pandang lah tibo di nan rupo, manyatokan pusako baenggeran, manyatokan adat di ateh tumbuah lah tumbuah bantuak. Bungo limbayuang di halaman, tapatan kumbang putiah kaki, alah tagak payuang di halaman, tandonyo adat ka badiri. Adat ka ganti tubuah, sarak ka ganti nyawo. Adat nan malinduang, sarak nan bapanah. Pihak kapado baliau nan maningga nangko, buruang alang tabang ka ngarai, malampaui pauh Koto Tangah, aja sudah bilang sampai, arwah bapulang ka rahmatullah. Anak urang di Sungai Ratan, tinggilah bukik Gunuang Talang, maranah kampuang urang Salayo. Ayat jo hadis lah mangatokan, iduik di dunia bak badagang, di akhirat lah kampuang kito nan sabananyo. Galinggang di tangah ladang, dicabuik dikarek-karek, aua batang di dalam limbo. Kok dirantang tambah ko namuah panjang, elok dipunta nak nyo sikek, baliau kok jauah bakubua dari kito. Gadang lah aia di Simabu, gadang malimbak masuak sawah. Talalai baliau bakubu, badoso kito kapado Allah. Nyak kapado baliau nan maningga nan ko, lah singkek umua, lah panjang langkah, lah dahulu dari kito. Lah salamat baliau maningga pado hari kini ko, mako kito ucapkan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mangko, baradaik bapusako pulolah niniak mamak pangkalan. Tujuan kapado niniak mamak nan ampek buah paruik dalam suku Malayu, dalapan niniak jo guci, anak baranak, ipa babisan, bako basumandan, sarato jo urang limo suku, adatnyo ado duo pakaro. Partamo, adat sabana adat, nan kaduo, adat istiadat. Adopun adat sabana adat, sarak mangato. Tujuan kapado baliau nan maningga nan ko, ado ampek pakaro. Partamo dimandikan, nan kaduo dikafani, nan katigo disolatkan, nan kaampek dikubuakan. Fardu kifayah hukumnyo dek kito nan basamo. Sadangkan adat istiadat, adat mamakai. Tujuan kapado niniak mamak nan ampek buah paruik dalam suku Malayu, sarato jo urang limo suku. Adatnyo ado anam pakaro. Partamo paluak, nan kaduo sanda, nan katigo talakin, nan kaampek kalah kaki, nan kalimo mandi kapalo, nan kaanam tolong aia. Adat di urang. Kabau gadang pandai lago, makan barulang kateh munggu, tarimolah adat di limbago. Kato nak pulang ka nan jauah, nak sanang pulo ati kami lah. Sapanjang adat nan ambo pasambahkan tadi, mintak ditarimo dek niniak mamak, junjuangan pangka sarato jo urang limo suku manuruik sapanjang adat. Pulang sambah mamak jo pangka. Pulang sambah mamak jo junjuangan. Pulang sambah. Sapanjang pasambahan sumando, dek kami si pangka nan kato lai kami mak, lai kami. Tapi di adat duo urang sumando, kato tantu dipakato, lamak tantu diparekan. Jikok simpang sudahi, di jalan ka Gunuang Nago, saba mando mananti muko ka Gunuang. Nyo mak maningga. Sambah manyambah, Pak, pulang ka nan pandai, kato adaik kito pakatoan. Buah kato dek kami kabake mamak sabarek nan di siko. Kampuang Koto Sawaliak, rami urang tangah padang, lah lupo dek mamak lah baliak, sapanjang pasambahan sumando. Biro malaikat lah bapandang. Kumbali kato alun manjawek, Mak. Sambah baliau alun pulang, kato alun, Mak. Kumalah. Iyo. Di adaik mananti kami, Mak. Iyo. Alhamdulillah, Allah jadi. Ada kesempatan mamak nan tapi satu nanti udah pakai tentang perkembangan manusia. Lain tersebut namo lain pembunuhan. Salah tiga daripada itu, Mak. Satu tentu jawab sembah bapulangan. Bapak mandang je dah, Mak, tu. Ya, dia nanti, Mak. Hei. Insya Allah, Mak, kami palalu, ah. Cuma izin malangkah, Mak. Urang sumando. Elok itu bariku, tanjuang jorok bajorok, talalai rundiang bapulangan. Sapanjang parundiangan kito tadi, kami niniak mamak, lah bantang ka nan patuik-patuik, baiyo pulo jo nan bajunjuang bako. Rupo lah dapek kato nasi rundiang nan pakai. Dikato ka manjawek sambah ka pulang, mamak Rajo Sampono kato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manuruik adat dalam nagari, adat lah Manuruik adat dalam nagari, adat labu dipaga undang, nagari dipaga adat, kampuang dipaga pusako, tapian dipaga malu. Manuruik kato adat di nagari, adat kato bajawek, adat imbau basoti, adat sambah bapulang. Tantang pasambahan urang sumando tadi, tujuan kapado kami niniak mamak nan ampek buah paruik dalam suku Malayu, nan lapan guci. Lah kami imak, lah kami danga. Manuruik pandangaran kami, lai tasabuik jo namo, lai taimbau jo galanyo. Lah. Tarimo sajo. Lah. Lah, Mbah. Alah, lah, pulang. Lah, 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 lah. Mando, tarimo kasih, Mando. Ulun budaya ibadah, ya, Mando. Bungo cipago di dalam samak, batang salam tumbuah di tapi jalan. Kok adat lah tarimo dari mamak, kok salam mamak, kok ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.